Pencampwriaeth Oen Benyw Rhyngfrid. Y syffog sydd wedi llwyddo mwyaf allan o'r holl rydiau dros y blynyddoedd diwethaf gan ennill 3 allan o'r 8 mlynedd mae'r gystadleuaeth hon wedi bodoli. Beca, Glyn Jones, nawr te. Y merched. Ie, mae'r merched dipyn mwy swnllyd ar gyrfa. Pa'n yn gweud Mae'n gweud am merched sy'n gallu siarad, ond i fi'n gwybod, mae'r gŵr, mae fe'n ofnadw, felly fi'n gweud o'r dynon sy'n beth Wel, eto, mae gymaint o wahanol fridiau i'r beirniad dewis. Mae'n her iddo fo ddewis allan o, bob un sy'n ma, dweud gwir. Tas y beirniad fydd o, achos mae bob un sy'n o flaen ni werth i weld. Mae dros 100 o fridiau yn y cylchoedd hyn heddi. A drycha nhw, mae bob un ohonyn nhw yn enghraifft berffaith o'r bryd. Mae fe'n olygfa yn ei gryw yn dweud. Sa'ch chi mo'n edrych y blue face, mae hwnna'n arbennig o Oen Benyw. Os ar i nôl trydydd, mae da ni fyna, mae'r Llanwenog, mae da ni'r Wiltshire Horn a wedyn mae'r blue face i'r dde. Mae hwnna'n mynd i fod yn ddafad fawr a mae'n smart, dydy. Oedd hi'n edrych i'r camera fyna, fyd oedd hi? Ynddi. Bach o show-off. Asgwrn da yn hwnna. As newn ni edrych drws nesaf nawr hefyd, ar y dde. Dyma 2 enghraifft o blue face, ond eleni am o tro cynta, mae yna 2 deip yn dysau. Mae'r wynebles Caerlir, teip traddodiadol, yr un sydd ar y chwith, yr un glas, a wedyn mae da ni'r wynebles Caerlir, y teip sydd i'w croesi. Oes. A maen nhw wedi rhannu'r dosbarth am y tro cyntaf eleni. Cos fel arfer, nhw'n cystadlu ben ei gilydd. A mae hwnna'n beth da yn dweud bod y sioe'n symud ymlaen ac yn rhoi cyfleoedd i'r brydiau yma. Dim beth da symud ymlaen efo pobrogrwydd gwahanol fridiau ac yn rhoi cyfle i'r eraill hefyd. Ac yna, o amgylch y cylch. Wel, le arall welwch chi olygfeydd tebyg yn dweud? Ia, mae wedd i'r llygad a mae gymaint o waith dim i fewn i gael hein yma heddiw. Mae hein i gyd wedi ennill yn ei bridiau hunain. Ar y nodyn yna, Beca, nhw'n ni adael i am ychydig o gylch y defaid. Tamaid i aros pryd i chi gyd. Ac oedden ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr Oen Benyw Orau yn Hwyrach Nans. Pencampwriaeth yr Oen Benyw Rhyngfrid. Ia, mae wedi tynnu, mae wedi tynnu chwaneg gwan, ond mae wedi tynnu 5 ochr yma a 5 ochr arall, a mae wrthi'n tynnu rei yn llai wan. I atgoffa, mae yna 2 gylch, y rhai sydd wedi credydu a'r rhai sydd heb i credydu. Mae Frongoi, David Jones, Frongoi, Ceredigion wedi cael ei dynnu mlaen fan hyn nawr gyda'r Oen Benyw Suffolk. Nath yr Oen Benyw Suffolk neu dynnu llygad un sydd wrth o fewn i'r cylch. Ac yna ar yr ochr arall mae da ni rhestr fer yr sifiot tiroedd y gogledd. Lle mae am fynd, Beca? Barn personol fi, Suffolk, dwi'n meddwl. Wel, mae'r Suffolk, maen nhw wedi wneud yn dda dros y blynyddoedd diwetha. David Frongoi wedi ennill yn 2022 a 2019. Ydy o'n wneud eto? Ydy! Mae'n i ennill y gystadleuaeth hon 3 gwaith nawr. Chwarae teg dda, mae'n asgwrn da ar yr Oen Benyw yna. Chwarae teg i'r teulu yma. Anhygoel yn dweud. Ti'n cytuno? Mae'n glamp o'n Benyw yn dweud? Dwi'n cytuno. O'n i'n gweld Suffolk yn dod fewn, o'n i'n meddwl bod o'n anifel reit arbennig wrth o fewn, dweud gwir. A chwarae teg yn nos yn wedi ennill mwy na unwaith chwarae teg. Mae'n gamp. Mae ennill unwaith yn gamp. Ennill 3 gwaith yn anhygoel. Diolch o galon i ti, Beca. Ennill yn 2022 a 19. Am gampwaith i'r teulu yma. A mae nawr yn cael sgwrs gyda'r beirniad. Y beirniad yn ei ganmol am gynhyrchu Oen Benyw o'r safon yma. David? Llongyfarchiadau mowr iawn i ti. Da iawn, unwaith yn ragor. Na fi mam i ennill yn 2019, so neis bod i ferch yn ôl. Hanes yn cael ei ail-greu. Trydydd tro ti ennill o'n nawr? Wel ie, a neis bod i fam a ferch yn yr un peth. Mae'n dangos bod y pedigree a'r gwad yn iawn. A chi wedi cael llwyddiant y cyffwle hefyd? Na, mam yn jydjo Lenny, so llonydd fyny Lenny. Fi'n gweithio ti, dim ond o defer i fi'n gweld. Oedd i'n joio? I'n creu bori. Fori to, so. Briliant. Er i mawr y fori. Ie, ni fawr y fori. Wel, da iawn ti. Llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr iawn.